sa DZGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na Martes na pagkahapon, 24 de Febrero taon 2026. Kami po giraray minataon ng pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabayang paglaom na sana po yaong kita sa marhay na sitwasyon, lalong-lalo na kamong yaon dyan sa evacuation centers. Na sana po nairaraos ang pagbuhay-buhay sa ibong ka na inconvenience asin kadifisilan kan pag-i-start dyan sa evacuation. Sabi kan mga ibabaga sa evacuation. Siyempre naglalaoman kami na igwan na po nin resulta na marhay sumaghapon tang pagpagal trabaho, diskarte, hinguha, sakripisyo asin iba pa. Sa padagos na panarig asin pakimaherak ay pasasalamat sa mahal na amang Diyos. Sagkod na kitang alas 5 ang hapon, Bicol Target. Mantang kamo dyan nagbimerienda. Sabayan lamang nindo kami or naghanda na kan pamanggihan. Madadangog niya to ang mga istorya sa palibot. Ihatod kan Mega Force Patrol. Chief Jimmy nakaredy na sa muyang chief reporter si Pading Jim. Pading Al, Pading Jomar, Joshua Bino, Nicole okay, si Karen, Nicole Ala. Angel Mustaza sama ni Bella sa 4-wheel drive na mobile pickup. Si Henry Mata mantang sa Master Control. Yaon dyan ang samuyang Chief Tech, si Chief Tech Ramir Tanay. Para po sa broadcast Mitabi region-wide mainstream radio AM band. Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom ang yaon dyan, Ma'am Sha Leron, Nicole Ann Gloriani. Siyempre, padagos ang pagsubaybay, paggibonin mga bareta. Ang tropa, si Jen Matthew Balyeran, Jimos Barrios. Sa supervision iyan kan samuyang News Director Mar Dela. Sa IT may broadcast man tabi kita worldwide netwide DCGB News Online. Yaon dyan Jerome Nico Martinez. Kasabay ang mga OJTs hali sa Cat College, si Aldwin Andez and ZJ Morante. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa hindi pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Maray na hapon. May istorya na kita tulos diyan sa luwas, aramon taan bit-bit na informasyon kasatuyang chief reporter na si kumpadreng Jimmy Nasalita. DZGB On the Spot Report. Engaging. Kumpadreng Jimmy, maray na hapon tabi, please go ahead. Yes, salamat tabi pa di maray na hapon sa mga parantabay paukudon sa mga otoridad digdi sa 3rd District kun si Isay an ina nina mga kaakian bagong mugso o bagong luwa sa tulak titarapil na sa nagtabi pa di. Nakatulo na latest mo niyan sa mayon unit kan ginubatan dahil tanang wala banggiton an barangay dahilan sa pinagpapa-obserbaran kan kapulisan sa pamamayon ni Chief of Police Joseph Imperial asin kan RHU ang mga kababaihan, mga bados tigpapa-observe mo na sa mga otoridad kung si Isay ang dati na hilingindang bados ngunyan lupos na dahil ang taigwa na naman tabi pa di lalaki ang nakuha na papatos ni kubong Oho. itinapok sa maawot.
Gadana. Inok. Gadana ka na ako Umboy na lalaki. Oo. Pampira na yung Kaya pangtulo. Pantuloy ni. So inot tabi pa sa libon kanakaaging simana na kuaman ito tabi pa dahil sa gilid nin salog. Mhm. Pagkatapos na-discover, por medyo sa pigpaparagaw-agaw inikan mga ayam. Isus, pigpapangal na kan ayam. Oo. Sus, Diyos ko. Sinundan, digdi sa pamitisan kan bulkang mayon sa ginubatan. Haros magkasunodan sa ng aldaw pa nakuha man, kailan sa mga ayam. Ayam man ang nakakuha. Oo. Iba na so parang natural, natabag na kan ayam, tig saro na so ayam kan bitis. Sus, Diyos ko, sa ginubatan yan. Abo Subali, ko na nga ni abo ko na mag-describe ko na no. Basta arog ka na nangyari pa ining latest mo niyan, dahil ko na i-describe pa tagari so sa taas ng parte ano wara. oho, okay. Ngayon yan, naduhan ang ginubatan saro sa libon. Okay, kopya. Ngayon yan, gabos ini unsolved pa, dahil mapauko dun sa mga pulis, si Isay ang nagtatapok kani. Si Isay ang makita kani. Yan ang mga hapot natatakaki kaya ini na itarapok na sana. Sagkod sa ngunyan, nasa proseso ni nararom na pag-investigasyon pag-ugid ang mga ini sa mga respektibong barangays na nakuha na diskubruhan kan mga gada na mga umboy. Pero, kumbaga, kumpadring Jimmy, dahil pa rin naglalataw na may tip lamang o may lead na tibaad tagadiyan or possible siguro sa pig-imbestigaran baka taga ibang lugar diyan itinapok sa iyan ang dahil ginubatan. pa rin. Nasa kunyang pa, nasa proseso pa kan pag-iimbestigar. Diyan sa digdi ginubatan. inot, digdi sa ginubatan na nakuha, gari lalaki man ito, Mhm. yung nakawaron ko kay ito initially, si Mayor Jema Anongo ko. Mhm. Na-timingan ko ito, pinagbiblesan sa auto nga digdi sa simbahan sa ginubatan, din proceed na sa simbahan. Mhm. Ang sabi ni Mayor Jema, na kumbaga, pa-inventaryo niya na sa mga kababaihan, lalo na sa mga bados, intact man. Intact man, ayun. So, diyan sa kwan sa insofar as yung ginubatan is concerned, Oo. pina-inventaryo niya intact man sa mga bados sa manlain-lain na barangay, lalo na kung igaw maning bados duman sa mga barangay na nakuhaanan kan duwang umboy na itinapok na gadan. Oo. Intact man. So most probably, baka hali sa ibang lugar diyan itinapil. Ayo, pwede Sige. Sa barangay, dahil man may tago, Roger, kopya. sa rong tawo, unless otherwise, na talagang pigtatago so pagdakula kan tulat. Roger. Oo. O yan, tabi pa rin, mga latest ba ko, mga magayon na storyng nakalap niya to, Oho. ngunya na pagkahapon. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Chief Jimmy. Makagurugirabu na papaano yan sa kungunyan tabi yung otoridades kan ginubatan imaging duman sa libon dai paning lead kung si isa may kagibuhan kan yan parricide na yan na gibog-gibong yan abortion tapos depende na po sa apresasyon kang kunyan kan otoridad pero one thing for sure is ginadanindan aki yan naduwahan na dyan sa ginubatan dai pada masabutan kung si isay so may kagibo na magurang and basado duman i-connectar ta so follow up ni Chief Jimmy kan makahuron si Mayor Jema Onhoko ta nakaabot man ini sa alkalde ipina-inventaryo man sa mga bados sa mga barangay na iyan intact man tabi so most probably bako man kita investigador or what sa tuya sa naman na pwedeng obserbasyon baad hali sa ibang lugar dyan itinapok takon sumagibukaan mananggad taga dyan mamimidbidan man baga Chief Tech Ramirano maduwa-duwa man
May kasabihan baga na dai ka mag-ati sa sadiri mong solar. Yan. So hahanapon iyan inako baga tabi Chief Tech Ramir kan pigigibon ninda yan biyong nagpipiyong-piyong kanu yan na responsibilidad na gigadanan ninda Mariusep naman ano ini naka-imprenta digdi sa sakuyang screen Lady Anne. Ano naman sa mga kagibuhanan naman ka ini. Kahapon-hapon sa Indo pig-imprint Lady Anne. Ano ining Lady Anne na ini? Anong relasyon sa programa ta? Kamu pigkukuruptin doon sa kuyang purong kaisipan. Mga korupto kamo. Kumpadring Al, maray da hapon tabi isay mo padingal. Salamat sabi pade pig comment kan sanggunian panglungsod kan Legazpi an Legazpi Police Station sa pangenot ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapil sa pagiging awardee bilang Best Police Station. Ini anipig Bosol na resolusyon ni City Councilor Attorney Boots Lucila dahil ang takon matatandaan kan mga Luminese na daw nagluwasan na informasyon na ang Legazpi Police awardee dyan sa Camp Seminola sa Regional Command sa liderato ni Police Brigadier General Rosito Miranda sa pagiging best police station digdi sa Albay. Kaya bilang rekognasyon man kada sanggunian palunsod planong imbitaran si Chief of Police Lieutenant Colonel Domingo Tapil tanganing makakuamanin mga informasyon asin lalo pang commitment asin pag-umaw-man ka na sanggunian na palunsod sa saindang naging bagayon na performance na siring na bagay sigon kay Lucila tarong bagay ini na dapat tawan man talaga nin onra dahil yaon na commitment kan PNP asin pagiging secured kan mga Legazpeño pag-abot sa Paseo Dam dahil nga ni ta best police station kaya pigalaoman na sa maabot na sesyon o sunod na sesyon imbitaran mismo si Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel para sa siring na tigtaong onra. Pero iso resolusyon na ipasar na. Naipasar na tabi ni Pade, pig-bosol na ko niyan and aprobian kan sanggunian palunsod. Congratulations sa Liga si PNP Tibaad makahurong taman taon-taon si COP Tapel. Makuha ko lamang ang linya niya ay makonektar ko lamang Sige, Okay, so, iimbitaran sa masunod tamaning personal na igaw-gaw so pagtaoning onra. Opo. So, resolusyon. Rekonisimiento. Sige. Opo. Yan tabi pa ang impormasyon sa sesyon regular kasagunan palunsod ang armaryo DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa Sangguniang Panlunsod. Mientras tanto, dyan kita sa Premier Distrito. DZGB On the Spot Report. Aramon ta daw ang bit-bit man na informasyon. Kung okay ang linya, nakakonektar ba? Si kumpadreng Jomar, Pading Jomar, barhay na hapon, go ahead man tabi. Yan. Dali at ayusin natin. Tanbay Pading Jomar tapi nagkukonektar digdi tabi. Yan. Morning pala tao. Sisa-isa indog may ideya. Sisa ining pigakasiributan na naman na vlogger Francis Leo Marcos inaristar da. Kadakol pa dyanin mga urag-urago na sa sa Facebook mga nag-vlog ko standby mo na tabi Pading Jomar. Okay ba yung unin na. Yaon na digdi si Pading Jomar na bien sa satuyang linya di telepono. Dagdagan tan istorya.
Pading Jomar, marahay na hapon tabi. Please go ahead na. Sana ba, paring Pio, nagdirekta na ako sa cellphone mo, darod-dur di pisil mag-contact duman sa Saro. Aha. Tignan na direkta. Paring Pio, may na-approve duman mo so report ko kasod masay mo, manungod duman sa pag-utilize kan so tinampo baga so Rizal Street, digdi sa syudad kan Tabaco na daing permit, daing legislation so sarong side na pigbugtakan kan mga food stalls. Kopya. Siyempre, legal ang existensya kay itong sarong side. Roger. Ngunyan, may request na naman sa Tourism Office kan Tabaco na tugutan both sides naman Oh. para sa bulan na Marso. Parang para sa bulan na Marso. The same spot tabi. Kumpara The same. Jomar. Pig-utilize na ngunyan so dati na dahil man tinawang ki-permit, Oho. pig-request para sa bulan na Marso naman. Yan. At least igwa na ning request. Ano? Pero Pero igwa na ning existidong okupantes na illegal. Roger, Yeah, sabi nga ni sige. sa ni City Councilor Rainer Borse, marisa na ngayon, kinagreklamo, kapag may rumineklamo ka, rimate, tano ba kangayaan, National Highway? Yan. Rimati sinda. Rimati. Basta ngayon, kami na nagtugot. Yan. Ang question, sabi kan magurang, ang question, natatada iyan napapahali, dawa illegal. Dahil man kinagreklamo, natuya baga, sa Pilipinas baga, pag naing reklamo, naing kaso, Igwa daw ning binayadan dyan, tanga ning makaokupar. barayad na. Bayad na. Naglaog na sa LGU sa kwarta. Naglaog na. Naglaog na. Ay, dipisil. o di na. Sige. May request na itugutan mag-ibong, pero pagka so pinasiparan na so na inot, ito na. Hindi na kaya kita. Yun na, hindi na patapos naman sa nangay kita. Move on na. Move on. Ngunyan, sumasunod naman na bulan, Women's Month. Correct. So, nag-agad naman ki-permit. So, sangguni, so tourism, natugutan sila, nagabituan mag-ibong. Mag-ibong naman sa bilog na bulan na Marso. Tapos, sir, dahil na nga ni ka mo tinugutan kay ito. Sige, sandaro na rin sandaro. Dahil ginari ka mo tugutan. ang rason kan sanggunian, actually ngaya, kay puwan niya ka na maghagad na kita kay permiso sa DPWH. Makakaulang na. Siguro ngaya ko ta itong sa ng side, dahil man talaga nakalaog sa tinampo, alawigon sa space, although parte kang national road, ito nga garo pwedeng may consider ito sa pagtutugot may na nasa gilid. Dahil man maka-istorbo, pero huni nga ni gayang existido mo niyan, agadan naman nga ki-permit digde, dahil naman nga, di pwede lugod niya, sige. Ayuson daw na lugod niya, sabi ni Kagawad Borse, ayuson mo na lugod niya yan indo, pigsabihan si Attorney Joy Bungalon, iyo inian, tado kayang request, apuera kan sa tourism, so gender and development, nagre-request man, kan sa balyong tinampo, so Llorente Street, para buktakan man kan trade fair. Roger. And pag-representar so gender and development, Attorney Joy Bungalon, ang konsultant kan gender and development. So, kung ano nga yan, di, bagay nga itang permiso sa DPWH. Kasi kasuon nga din do attorney sa DPWH, si presentar nito sa muyo sa pagtugot, nagdibuhan ka resolusyon o ordinansa. Abi man ni attorney, pero ngayon dahil kita makantos kayan Alam namin na. Marso na mga dahil nga sa raruan dili ko dahil makantos dahil basta kami dahil kami mataw kay permiso naggamito rin doon yan na mag-inibong na yan. Di entonces, dahil maski susad ko niyan, so sa women's month, dahil makakagamit ka itong lugar. So sa Balyo naman, Sa dahil man Balyo. ito kagamitan, although bako ito pa ding, bako itong national road. Pero, kung gagamitan ngayon ni sa Balyo, na national road, nakulon ngayon baga na ulang. Tapos itong sa Balyo, itong sa Success, Yeah. pasiring sa City Hall. Correct. Dahil na ngayon mag-access yan, mag-inibong ang City Hall, digdi sa Printera,
takon sa sarado ta ngayon. So mga kliyente ngayon kang City Hall, sa'yo na maragi. Tama. Mhm. Wala na nga yan sa tumang malikaw na sida pasiring sa Bonifacio Street or di sa Luna Street na mas matrafikon. Iyo. So, dahil ta naman ngayon may tutuon, dahil na nga ngayon nagkakapararadahan. Tapos, kami ngayong mga kagawad, pigsisiri ka ngayon sa autome. Tapos, ikaw kayo duman na nakareserve para sa VIP, kaysa may bebeng ito. Mario Joseph man na. Sige. Di, ano ini, sabi ni kagawad Rainier Borsicator ni, bako man ngaya, actually ngaya, maski kayo ngaya, kontra ko kayan, bako man sana ngayang ngunyan, tagaroso, garoso, so mga tunada na garong ngaya, bigla para kontra mo kagawad Borsi, garong araw ka sa tono, dahil man direkta, aw kang inot pa ngaya, kontra talaga ngaya kung gamito na yan, so doon na dahing, Permiso. pagtutugot ang DPWH, kaya nga ni ngaya, inapod ngaya ko itong best friend, kasi may binginahanan si kagawad Borsi, so perming siging request na perming kalaba, depit ko kontra ni kagawad Borsikan mga panahon pa. Ano po na nga ni ito sa ko, best friend, sabi man ni Atty. Joy Bunggalon, wag po na ngayon dyan, best friend ta ka naman. Ay, Jesus Mario Joseph. Sa committee ba, ang nangyari yan, before pinutol sa election, tapos nag-committee meeting, committee ba ni City Council Lord Noel Bunaobra, Chairman ng Committee on Public Utilities, duman ang pinag-urulayan. So, ang nangyari na lang, sabi duman sa sa committee hearing, meeting na dahil may tutugot itong sarong tinampo, so mag-ibong sa Rizal Street, ang itutugot min duman, so dati so sarong side sana, na yun dati min pitutugot, kaya hopefully ngayon na pagkatapos ming ma-aprobalan ini, dahil na gamiton itong so illegal na porsyon na sundungan yan may nakatublo. Yan. And duman sa parting Llorente Street, so pigre-request ka kang gender and development, dahil may man itutugot, pero we recommend na gamiton nindo, ikag nindo sa mga stalls nindo, sa laog mismo kang plaza lugod. Yan, dumana sa naman sinda ikulokar. Ano? Okay. Dahil tama. naman masyado pa nagpara uminuyo na duman si Atty. Joy Bunggalon, at least nga may lugar ngayon kami sa Laugcan Plaza, and we will just utilize ngayon instead na sa sarong pwesto, duduwahon tayo sa ngayon magpwesto para maakomodar. Yan. Baka yung bagang rurong, pag nag-arog na kayo, nagkakaoro yun. Yan. Ang pigadita naman sa naninda, so dati nang nakapwesto ngunyan na illegal, nang ngunyan, dahil na naman nila pigtaon kay permit for the second time, kung dahil magharali, magdiretso manggiraray. Iyon ang problemang nahihiling ta kumpadring Jomar. Kung da yan humali, tanaarama na may okasyon na naman ngayon, di yung masana dahil kita pigpapahali, diretso ang laban. Pero pighi, sabi ni Kagawad, may magkakaigwa naman kay problema dyan. Ito, so nakaagi bayad. Talagan man ngayang bayad pa ninda sa Marso. Di singilo naman ninda, pabayado naman ninda. Pag kinabayad ngayon, may problema talaga. May problema. Pag pinabayad, maluwas, pigo konsinti, pigtutugutan. Roger on that. Na nainot na ngunya, na denied sa request. Oho. Denied na sa request, ngunya kasubago. O yan, denial kan sa request na gamiton giraray o gamiton so baliduang side, and approval kan sanggunian na magbugtak ng trade fair duman sa Laugcan Plaza. Sige, aber daw. Dangugun tayo. Yaw Kijero. Sige. Si Honorable Noel Bunaobra. Culture and Arts Office. Roger. Solution confirming the denial of the request of the City Tourism Culture and Arts Office to occupy both sides of Rizal Street relative to ISP Resolution number 252 series of 2026. So move. Okay, unanimously seconded. Discussion, amendment, objection. There being none, the motion is approved. Nya, Thank you. binado na. For the last resolution, Madam Chair, a resolution approving the request of the Gender and Development Office to conduct the annual trade fair inside City Plaza from March 6 to 31, 2026. So move. Madam Chair. Okay, unanimously seconded. Discussion, amendment, objection. Hearing none, the motion is approved. Thank you, Madam Chair.
Binadol-badol na. Yan, Pading Pio. Ngunyan, ang gigibunda na sana, bantayan tapagabot kan Marso, kung sa mga day tinugutan, yaon magdiraray nagpwesto. Kung paano yan, ididemolisar papaharion. Yan. Bako? Iya, mahilingtan sa Marso. Mahilingtan. And kung kung day naghali, ara mo ng misteryo, si Saiso nagtugot, and anong hururong kuna ta tinugutan? Iyan sa yan kamaram. Kaso nakagi Pading Pio. So rason ka yan ni City Administrator Ami Ilagan. Nainot na ngayang nakatugdok buda nakabayad before ngayon nagpasarkang so ordinansa ba yun? Oo. Ngunyan, nainot nang nakatugdok, nakapasar na kang ordinansa, pero dahil pa man nakabayad. Yan. Ay, mahiling ka yan. Kung papaurog kung so nakatugdok na dahil nakabayad, o sa ordinansa. Roger, sige, kopya. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Salamat, kumpadreng Jomar, sa follow-up na report hali dyan sa luwas. Magkakambal kaya iyan, magkapartidaryo, kumbaga, duman sa enot ng istorya man ni Pading Jomar ka nakalis na aldaw. Yan na pag-okupar ni sarong gilid kan tinampo na inokupar kan mga nagtitienda na dai maning pagtutugot pero dai na naginibo sa lokal na gobyerno ta nagbarayad man ngunyan igwa na ning resolusyon igwa na ning ordinansa gayod na pinagdeny iyan hilingon ta kung mapahali yan ang mga yaon diyan sa lugar ng tabi sa May City Hall kan Tabaco. Sarong report pa bago kita mag-station break. Ilaog ta si Karen hali dyan sa sayang location. Karen, good afternoon. Go ahead na. Yes, thank you, Sir Pio. Mismo si Second District Board Member Attorney Belisa Abadesa na ang nakataram na sana makabalik na sana sa dating session hall kan Kapitolyo ang sendang session. Kung mapag-adalan pa ining Maraykan Committee on Infrastructure kan Hunta Provincial sa lalong madaling panahon. Naku, nakaboses na si Kinatawan Melisa. Okay, sige. Ipinahayag ang kan abogadang Kinatawan matapos ng mamugtak sa committee report ni Board Manny Ribaya bilang chairman kan Committee on Infra ang impormasyon sa pag-renovar kaining binalyuhan na section hall digdi sa may Capitol Annex. Sigun kay Board Member Abadesa, mas mapagal asin bako accessible sa totoo sana ang binalyuhan nindang section hall na ini. Kaya pinag-inganyar kay ni ang committee ba ni Board Member Ribaya na kung pwede pa ibalik na sana ang session sa inalian na prestiyosong session hall sa may main Capitol. Tama. Sa pagsabing apwera sa memorable ini Sir Pio, igwaman ini masik pa paano ni na historical value as in memorable value man sa mga naging predecessor ninda bago ining presenting termino ninda. Mantang sigon kay Board Member Ribaya, hihilingon ninda ang posibilidad kay ni habang pigpaplano na ang renovation kay partikularmente ang pagka-admin elevator digdi. Lalo't sinabi ni Board Member Ribaya sa iyang report na Subago, nasusog pa lang Pio kay Provincial Engineer Dante Baclao. Alanganin malaagan o makapag-functional digdi ang elevator sa may Capitol Annex sa pagsabing nakakaulang palang digdi ang masyado ng okupado kay mga opisina ang Capitol Annex. Iyan, yung nga ni tabi baga Karen, primero makisuyo, susuga daw dyan talaga. Kung ano ang rason, buda kung sisay ang nag-espouse kan idea na humali dyan sa magayon, prestiyoso, dignified na sanggunian panlalawigan session hall. Yes, ano so compelling reason na tatahuminali dyan? Then subinalyuhan hilingan ang garo sa nabaga so session hall kan barangay na Durudakula. Tama ang ining session hall kan dati kan Kapitolyo kan sangguni ang panlalawigan. Prestihiyoso yan. Yes, Sabi tangani ka ito baga ang sisay man na elehidong opisyal na nanggagana nagiging kinatawan si gobernador. Na-fulfill ninda ang prestige and masupog na dahil ka mag-perform because ang session hall ay talagang magayon. Yes, and ikadua, ang session hall na yan nagiging ng tourist destination, tigosyokis yan sa ibang mga probinsya, taga-Rosenado.
Yes, tama, Sir Pio. Nakikig na sa nakita na, dahil man binomba ng ISIS, dahil man linusob kang MNLF, kang MILF, dahil man nagtaragdo ko na no. Dahil kitang, baka kung igwa dahil talang na isan, basta na sa naibalyo duman sa annex. Oo, Nasukon. ano ang Sir Pio? Mario, Yung mga opisina naman sa nagkan board member talaga. Ang gusto kan mga board member, kung arami ngayon sa opisina ni, ang session hall. Yan, uy. Masakat ka duman sa dating session hall kan sangguniang palalawigan. Bisita ka, resource person ka, ay mamamati mo talaga ang authority and yung dignity kan legislative department. Tama, Sir Pio. Ngunyan dyan, parang may platform, may purupudyom. Maski si board member nila, Balcastaro, ilang bisis na Sir Pio, hingal-hingal na, pasakat digdi. Magagadan nga ako digdi. Hindi mo man. Magagadan nga ako digdi. Siniirip mo na Karen sa dating session hall kung anong yaon sa laog. Bakante na, Sir Pio. Bakante na. Di nakatiwangwang. Sayang. Day maning nagtataragdo na nahiling ka duman o nagkagaraba na porsyon na rason na dapat humali man ang gadusang gunian. Day man, Sir Pio, ayos na ayos man. Kaso siling baga kaiyan, konkreto, wala man natagdo, okay na okay sa mga tukawan. Okay man gayon so ventilasyon dyan, may aircon man. Tama, Sir Pio. Magayon so gallery, carpeted, susuga daw ko na managad nangyari ka na tata huminali sinda dyan. Ang medyo dipisil sa ng sitwasyon ta dyan, siringani ka na nambitan ta ka na enot, so mga opisina kan kinatawan, buda so staff, tagarosin na nasa kulong-kulungan na saradit. Bako, ay, sus Mario. Sabi ni Bird, ang punto kaya, Sir Pio, ni Bird ng Barabadesa, kung siring nga kayan, parang lamang ay pwedeng bumalyo na sa nangigikita pabalik duman. Iyo, totoo, baga. Bumalyo duman pabalik ta. Ang pagsakat baba sa na dyan, dipisil. Yes, Sir Pio. Ay, naku, tabi. Di, papaano kan, bata ang mga naka-Filipinian na. Ako, ay, sus Mario Joseph. Tapos ang seasonal, garo sa na seasonal sa barangay. Nakakataram kita kan because igwa na ning point of comparison. Mauuyam ka. Ang ibang mga probinsya nagpapasiring digdi, nagiginang kunyan ayan attraction, igwa na ning mga kunyan dyan, nagtutur. Nagapareritrato dyan kay to. Tapos baarog na sa nakanda. Sige. Di anong sabi ni kinatawan Melissa, ipinagbusol niya na bumalik dyan sa dati. Ipinag-ingan na Sir Pio, agad sabi man ni Boyd na di kaya, pagkadalan ni ngaya, kabata nagpaplano na ngaya kita, parang bili masayang kasabi, initialmente, ang budget palang digdi Sir Pio, 10 million. 10 milyones. O mantang pigre-renovar yan, pigre-retrofit o kung ano, pwede gayod na bumalyong indak, bahala sinda kung paano ka. Yes, Sir Pio, actually, kung sakali man if ever na mapataray na ini, i-renovate na ini, mabalyo talaga sila duman Sir Pio, sa nan-ingayang din o lang sa transaksyon. Tapos sa susisyon, kung ba apudan ta kung matapos magkahabol, maapudan ta si kinatawan Melissa. Kung magtaod-taod o kung makahabol ngunyan, kung sa aga, maapudan ta. Sige. Yes, okay. Yan ang report, Karen Ana, DCGB News. Salamat Karen sa istorya, hali dyan sa sangguni ang palalawigang Kalalbay. Baka makualamang ni Karen si kinatawan abogada Melissa dyan sa sanggunian. Kung matapos sa asosasyon, asin kung mapaundrang kita ning oras. Kung di apudan ta sa aga. Oras Pilipinas, alas 4:36. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa Twilight, gaan nang may kasama. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, ay Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon. Cheers tayo dyan!
Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Doro, diretso kita kang programa. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Nagbubulos ang informasyon, hali man yan sa daraga. Si Joshua nasa linya. Joshua, maray na hapon, tabi. Go ahead na. Yes, Sir Tio, maray na hapon. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa kinahaloy-haloy na panahon, malalawos man giraray,
na magkaigwa sertiyo nin terminal digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Oho. Pero temporaryo man sa namo na ini. Initabi sertiyo matapos na maaprubahan na sa ikadawang pagbasa. Inibaga sa medyo crucial na porsyon pag nagpapasar ni na ordinansa sa sarong munisipyo sa paagian ni Consel Attorney Ayan Makasinag. Ngunyan, sirpi yung regular session sa ikadawang pagdangog kan sanggunian dahil pagduwa-duwang inuyunan ini kan mga miyembros kan sanggunian dahil anta haloy naman talagang pinagbamawot din sa Daraga na magkaigwaman lamang nin terminal. Dahil ko sirpi na payag asin makaulay tangon niya na hapon si Consel Attorney Ayan. Consel tabi si Sirpi Fernandez kan DCGB. Maray na hapon tabi sa imo, Sir Pio. Maray na hapon tabi, Councilor Attorney Ayan, ano po so nangyari sa pag-aprobar para sa temperamenteng terminal dyan sa Daraga? Iyan po baga na terminal, temporary terminal na sa tuyang pig-propose. Medyo haloy na yan na sa tuyang pig-propose. Medyo dakol talaga ang mga problema na naglataw, lalong-lalo na ang issue sa luwasan kang tubig na pwedeng magdanyar sa mga harong na arani dyan sa tutugdukan. Kaya nagkaigwa kita hearing kaiyan ang engineering's office sa tuya man na kinauron na daing madanyara na mga harong dyan, lalong-lalo na kung nagbabaha asin makusog ang uran. So, igwa na kitang nahiling na solusyon dyan, kaya sa tuya nang ipinadagos for second reading ang sa tuyang propwestong ordinansa para sa pag-establisher ng temporary or provisional terminal digdi sa munisipyo kan Daraga. Oho. So, kung tamang pagdadanggo tabi, Councilor Attorney Ayan, so contentious issue, itong so parang bubulusan kan tubig hali dyan sa terminal kung nag-uran, buda so mga sa drainage, naayos na ito, kaya kan ipresentar mo dyan sa sanggunian ngunyan na ipasar na tabi. Iyo tabi, pag second reading pa, sa subject sa scrutiny ang ordinansa kung may mga amendment, kung may mga clarification or mga suggestion na pwedeng ilaag sa ordinansa. And daiman tabi na nag-propose ki amendment o ano pa man na pagbabago sa ordinansa. Kaya iyan isusumitir na for third and final reading. Iyon na po ang pinaka-importanting porsyon sa kung igwang mag-object, siyempre pagbuburutuhan yan. Opo. Now, sa intabian ko lokasyon ka na provisional terminal? Actually po, digdi sa daga na nabakal kang munisipyo, digdi sa Kimantong. Iyon na po ba ganyan, so dati na propose na terminal, pero daingani na dagos. Pero ang sa tuyang propuesto dyan, temporary or provisional terminal lang, kada ipamangkaya kang munisipyo na mag-finance tabi kang bagay na yan. So daing problema sa loteng bubugtokan kan temporaring terminal, daing problema. Now, gura no tabi Councilor Attorney Ayan ang kantidad more or less para sa pagbugtakan provisional terminal na yan? Ang sa tuyang ordinansa, matapos na nakipag-uron kita sa budget, sa MPDO, tapos sa engineering, tinawan taning budget na 7 million nanguna iyan na proposed temporary terminal. And yan, aprobado naman nga ni duman sa appropriation ordinance na sa tuyang inaprobaran kang nakaaging taon tabi, Sir Pio. So igwaning mahuhugutan talagang cash backing na gagamiton dyan. Ano po? 7 million. Iyo tabi. Oho. Iyo tabi. Now, gura ano kadakula po, Councilor Attorney Ayan, iyan na terminal? Yan na, terminal na yan. Madepende na yan duman sa proposal kang engineering. Siyempre, pagkakasyahon, so 7 million. And kung pira lang ang maabot kayan,
Basta igwang atop, igwang mga tukawan, igwang parkingan, ang mga auto, may CR. Iyon lang yan sa mga minimum requirements na nakalaag duman sa satuyang ordinansa. Ay, oho. How about, nakasabay na duman so rates kan maparada dyan kung may mga babayadan tabi? Iyo tabi, kasabay na tabi. Oho, ano po, kindly for public consumptions, ano ang mga consumption, ano pong rates tabi? Depende sa auto na maparada dyan. And ang pinakababa, siyempre, 15 pesos sa kada mga jeepney. And siyempre, depende na yan sa mga darakulang sasakyan. Pwede yan maglangkaw. 15 pesos ang kada larga? Ang kada larga, tabi. Opo. Sain an pagbayad ninda sa tesoreria mismo, igwaning kolektor dyan na may resibo opisyal? Siyempre, igwa po na duman sa ordinansa, pinugtakta duman na mag-didesignar ang mayor ng terminal manager. As in, ning terminal manager dapat permanent employee kang LGU Daraga. Yun. Para siyempre sa liability man sabi. Ano ang safety nets ta dyan na pwedeng kung igwang ibinungtak na malikaya na ito bagang mga may mga nagdidelensya sa mga parada, mga naglalargang mga vehikulos dyan sa mga terminal? What are the assurances na dain na mangyayari yan if ever managad? Yan tabi, Sir Pio, nagdesignar kita kisarong terminal manager na yung mag-o-oversee kang temporaryo kang terminal. And sa kuya man na pag-iisip na later magiging kita ti ordinansa na i-institutionalize ta ang pagmanihar as in pagpadalagang kang gabos na economic enterprise kang munisipyo na kung saan igwang sarong departamento na mapadalagang kaiyan. Kasabay na yan na terminal sabi. Ay, oho. Kumbaga MMDA, ala MMDA ang style ano. Iyo po, opo. Nakalat na tabi yan na isipan ko na yan and pagkutra para tayo na ordinansyang araw kaya. Opo, what are the chances comes third reading na mapirmahan iyan and dadain ng mag-kontra tabi Councilor Attorney Ayan? Magayon yan na kahapotan tabi Sir Pio. Pero dahil naman yan matataram kung ano ang sentimiento kang katuyang mga kamiyembro sa Sangguniang Bayan. Kaya alaton tanan na maipasar para masolusyonan ang problema sa Daragan. Grabe na talaga ang mga illegal terminal na nagma-mushroom digdi sa Banwa ang kang Daragan. Nakaka-apekto traffic. Bulos kang traffic sa munisipyo. Sana day magkaigoning sudden change of decision ta. Ano yan, unanimously approve mo niyan tabi, Councilor, Attorney? Sabi, ito man na arog man kaya na posisyon pag-abot sa final and reading ta may pinasar man kitang ordinansa na arog man kaya nang nangyayari. Okay, unanimously approve pala mo niyan, ano tabi? Opo. Sige tabi. Oo, salamat tabi, Councilor Attorney Ayan, mabuhay ka tabi. Thank you tabi, Sir Pio, mabuhay ka man tabi. Thank you. Alright, Sir Pio, si Attorney Ayan makasinag na Daraga Albay. So tama yan na tama ito sa pigasabi ni Councilor Attorney Ayan na once and for all matapos yan tagulpian mga nagburuto adyan kay ito na dilensya sa mga terminal, di ba? Correct. Mario Joseph naman, oo. Di, sige. At least mo yan ma-regulate na, Sir Pio. Sige. So yan tabi, Sir Pio, na dagdag na istorya. Alidigdi sa Sangguniang Bayan Session Hall, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa istorya. DZGB On the Spot Report. Engaging. That's good enough. Nasana pag-abot sa third and final reading dyan sa munisipyo kan Daraga sa Sangguniang Bayan, dahil naman yung magkaigoning kambyada sa din senso Bart, mabugta ka na dyan talaga nin terminal na pig-ooperate kan lokal na gobyerno na dahil na itong mga dilensya, nako na maski sa ina sa nabagay na burugtak dyan nin terminal na sa pribadong lugar, yun, doon na nagkakadilensyahan na. Ay, sus Mario Joseph naman, no? Di nagkapirang minuto na lang, ining na kuwan ko naman gulpian mga news ngunyan pati sa mga major
online platforms, tigtatawan ng prominensya ining si Francis Leo Marcos, si Manggusin. Ano ang papel kay ni sa Pilipinas? Ha? Indatawi daw nindo kong ideya, natata pati ang mainstream media, mga darakulang networks, kairibata sa hanap buhay sa Metro Manila, tawan ng prominensya so pagka-arestar sa iya kay Manggusin alias Francis Leo Marcos. Ano ang relevance ka ini sa dalagan kan Republika kan Pilipinas? Nahiling ko baga gari nakalaban man ka ini si Manny Pacquiao sa Facebook o kono no. Baga na gari mapirakon da ini makwarta on trilyonaryo siging panahon ng kwarta. Inarestar kasuba goyat ito kasunod kaging mga oras nagkaging aldaw nagkakaon sa Sheraton Manila, 5-star hotel. Di yung nagsasapa kasukon yan, kaso salad. Yun na ito, tinaningan siya kan pulis. Oh. Salad now, arrestar later. Ikaw anya nga niya, good morning sir. Oh, surag-uragong pa. Ikaw niya si Francis Leo Marcos o Manggusin alias. Oh, bakit? Ina-arrestar ka niya namin. Hanggang kay ni Francis Leo Marcos. Ay, nako tabi. Sa pamuso ito sa kwan, sa internet, ano? Na mga kwan na yan. Kadakula pa do dyan sa internet, baga mga bida-bida, ano? Gulpi kayo di mga natabangan niyan, may pikitawan kayo ding kwarta. Basta na, one time, nahilig ko, gari may nakaagyan sa sakuyang wall, nagbutwa, kalaban si Manny Pacquiao, inda. Gari, idinimanda ni Manny Pacquiao yata yan. Ining si Francis Leo. Iyon so nagkandidato man ka ito, na Francis Leo Marcos. I don't know, na-disqualify. Natabi, kuya baga pati sa mga national mainstream media platform, yan, pigbarareta ninda. Francis Leo Marcos. Inarestar kang pulista, nagbalgar ka itong sulay na naggamit nin uniforme kang pulis na pinagwakawak pa dyan sa internet, nag-vlog. Yan, inda. Igaw mga unique baga pa anong mga tao, ano na yaon dyan sa trilyonaryo gadini si Manggusin. Francis Leo Marcos. O yan napusasa na. Ako nakapiansa ta. So, nadangog tang bareta, nahiling tang bareta. So, pagbalgar duman sa regulasyon, leyes na daig ka dapat magsuklog kan uniforme kan pulis na bako ka man otorisado, bako ka man na pulis. Yan. Puwerte so pasalad-salad niya duman sa kunyan sa ano ini o sa Sheraton Hotel Manila. Hotel yan kan mga dia primera klaseng kunyan. Sosyudad, tawo, mga tronos y dominaciones. Con todos amigos y amigas. Yan tabi. Francis Leo Marcos. Tapos, igwa pang inarestar man na saro, so nagwagas man sa internet kan peke na medical records ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Yan. Dahil ka magparabasang-basang kaya dyan sa internet, ano? Kunyan dyan, ang piyansa, buda ang penalidad, halangkaw na marhay. Yan. Kita ba yung mga Pinoy, ano, nagkakapara, ano daw? Standby si Chief Jimmy Giraray o dyan alas 5, tabi. Dyan alas 5. Sige, pwede na kita Chief Tekramir, tabi. Hilinga daw dyan sa satuyang lag kung pwede na. 2 minutes more. Sige, last 2 minutes. Masubaybay naman ako ngunyan kang PBA, Jerome, talaga? Susubaybayan ko talagang PBA naman ngunyan. Kung paano ang pag-pronunsyar kayan, import na yan kan talk and text, kung paano pag-pronunsyar ka itong stadium announcer, budakan nagko-coverage. So import baga kung kunyan kan talk and text, sibol, bowl. Yan. Ito pala sa Nasyoninda,
Araw ka ng tradisyon, kung ano so first name mo, o kung ano so last name mo, iyon pigigibong first name. Kaya so apelyido ng Bol, binugtakan pangaran na Bol, di ano na, Bol na. Maski so nagbabarita kay ni duman kan na pag-abot kayo na kuha na import na yung kantok in text, guminarakngak. Abangan ta kung napag-abot kan sa kunyan, sa kawat. Halimbawa naka 3 points. Bol, 3 points! Pading Jomar. Hello, Padeng. Binago ba kasungaran ta bako ang applicable sa Pilipinas itong Iyo gani. Binago dahil. Ginibo na bagang dahil ta ball sa kabul ito, di duwa bagang ball kaya ginibong to ball. Nya. Out na. 2 balls, 3 points. Yung ang giraray. 2 balls, 3 points. Makon silo. Sige, tama, subaybay naman ako. Lalo na paglaban ang talk and text, hihilingon ko talaga kung paano ang style kan lalaking an. Nakon so aki yan ni manyut ball. Ha? Kabagang basketballista kayo, manyut ball na halang kawon man. Ini si ball. Ayun na, param na ko Chief Tech Ramir. Salamat kan sa ino pagantabay, mahal lamang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita.